بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور محمد خفاجة، ماجستير تركيبات صناعية، وهندرس النهاردة مع بعض شابتر 2 في مادة الأوكلوجن. شابتر 2 بيتكلم عن ال Principles of Occlusion أو قواعد الأوكلوجن ونظرياته. بالنسبة للكاركترستكس اوف نورمال اوكلوجن، يعني احنا لما نيجي ندرس الابنورمال او لما نيجي نتكلم عن الاوكلوجن لازم ندرس النورمال الاول اوكلوجن، وبعد كده ندرس الابنورماليتي ونتعامل معاها ازاي. 2. Principles of occlusion. Characteristics of normal occlusion. Normal occlusion is desirable as it allows oral functions to operate properly, provides the best aesthetics and is helpful in the prevention of disease. Anytime normal occlusion does not occur in the mouth, it is termed malocclusion. يبقى احنا النورمال اوكلوجن اسمه الطبيعي، الاوكلوجن او الاطباق الطبيعي، قفلة البق الطبيعية، وما يختلف عن الطبيعي اللي احنا هنبقى نتكلم عنه دلوقتي بيبقى اسمه مال اوكلوجن او اوكلوجن مريض او مش مظبوط. طبعا النورمال اوكلوجن بيساعد على الحفاظ على الشكل اولا، وبيحافظ على الوظيفة. الشكل ان انت ما تلاقيش ان الفك العلوي اعلى من الفك السفلي بكتير فيبقى عنده ضب زي ما بيقولوا، او الفك السفلي اعلى من الفك العلوي يبقى ده كلاس 3، او ان المريض نفسه عنده مشكلة في المفصل او مشكلة في شكل الفك العلوي او السفلي، فهو ده هنا بيؤدي الى او السنان طالعة مش مظبوطة ومعوجة فبتؤدي الى مال اوكلوجن. طبعا النورمال اوكلوجن بيعتمد على الدنتال ارش فورم، يعني الارش اللي مرصوص عليه السنان الالفيولار ريدج دوت، اما يكون على شكل بيضاوي او مربع او وات ايفر ايه شكله، وعلاقه اذا كان علوي او سفلي، وعلاقه الفك العلوي بالفك السفلي اللي هو ان الاسنان العلويه اوفرلابنج او بتغطي الاسنان السفليه، نتيجه ان الفك العلوي بيبقى متقدم في كلاس 1 عن الفك السفلي بدرجه بسيطه. Malocclusion. Malocclusion can have an effect on dental diseases, chewing, speech, and aesthetics, especially facial profile, and other functions of the oral cavity. Malocclusion can occur for a variety of reasons. These include, but are not limited to, heredity, trauma, diseases, and habits. طبعا المالوكلوجن بيبقى جاي منين اساسا؟ سببه ايه؟ اما يكون هيرديتري او وراثي، الولد او البنت مولود بمشكله في الفك، او تروما نتيجه خبطه او حادثه، نتيجه مرض، نتيجه المرض دوت ادى الى ازاله جزء من الفك، او ان في جزء من الفك وارم عن الجزء الثاني، او هابتس نتيجه ان انت مثلا مريض بيحب يقرقض يمسك القلم في بقه او بنسة الشعر، الهابت دي او العاده دي تؤدي الى امراض. Dental arch form. The teeth are positioned on the maxilla and mandible in such a way as to produce a curved arch when viewed from the occlusal surface. This arch form is in large part determined by the shape of the underlying basal bone. Discrepancies in arch form between the maxillary and mandibular arches generally result in poor occlusal relationships. Overlap of the teeth. The arch form of the maxilla tends to be larger than that of the mandible. As a result, the maxillary teeth overhang the mandibular teeth when the teeth are in centric occlusion, the position of maximal intercuspation. The lateral or anteroposterior aspect of this overhang is called overjet, while the vertical overhang is called overbite. The significance of vertical. زي ما قلنا ان الفك العلوي بيبقى متقدم عن الفك السفلي في الوضع الطبيعي. طبعا السنان هي اللي بيشيلها الالفيولار بون او الفك، العظام بتاعت الفك، فهنا هنلاقي السنان بتبقى السنان العلويه متقدمه عن السنان السفليه، ففي الوضع الهوريزونتال او التقدم الامامي خلفي ده بيسمى البروز.
اما ان السنان اللي فوق بتبقى مغطيه جزء من الفك من الاسنان السفليه، ده بيبقى اوفر بايت او الاكتناف، ان السنان العلويه بتتقدم عن السنان السفليه، ده بتبرز عنها، والسنان السفليه بيغطيها جزء من الاسنان العلويه، ودوت فيرتيكالي او في وضع راسي، بيبقى السنان العلويه مغطيه السنان السفليه، وده بيبقى اسمه الاكتناف او الاوفر بايت. Vertical and horizontal overlap has to be related to mastication, jaw movements, speech, type of diet, and aesthetics. Curvatures of occlusal plane. The occlusal surfaces of the dental arches do not generally conform to a flat plane. Example: the mandibular arch has one or more curved planes conforming to the arrangement of the teeth in the dental arches. Perhaps the most well-known is the curve of Spee, who noted that the cusps and incisal ridges of the teeth tended to display a curved alignment when the arches were observed from a point opposite the first molars. Another one is the curve of Monson, which represents a three-dimensional spherical curvature involving both the right and left bicuspid and molar cusps and the right and left condyles, inclination and angulations of the roots of teeth. من ال principles of occlusion ان الاسنان ما بتبقاش موجوده في خط مستقيم مرصوصه في خط مستقيم طبيعيا، ولكن ان الاسنان بتبقى واخده كيرف امامي خلفي بالشكل اللي احنا شايفينه، ان السنان لو اتحط على اوكلوزا على بلين مستوي نلاقي الاسنان بتلمس في مناطق ومناطق تانية لا تلمسها، وده بيبقى كيرف امامي خلفي وهو كيرف اوف سبي. الكيرف التاني بيبقى اسمه كيرف اوف مونسون، اللي هو بياخد الاسنان من السايد تو سايد، مش امامي خلفي بقى، من الشمال لليمين او من اليمين للشمال، بنلاقي السنان بتلمس بالاتالي وما بتلمسش باكالي. فلو اخدنا نقطه، النقطه دي والنقطه دي والنقطه دي والنقطه دي اللي هي باكال وبالاتال وبالاتال وباكال، ووصلناهم ببعض نلاقي ان هو عمل كيرفيتشر. كيرفيتشر بياخد من الرايت تو ذا ليفت، وبنقول عليه كيرف اوف مونسون. No absolute rules may be assumed when describing the axial relations of maxillary and mandibular teeth in centric occlusion. Each tooth must be placed at the angle that best withstands the lines of force brought against it during function. The angle at which it is placed depends on the function the tooth has to perform. يعني الاسنان في منها الاسنان اللي واقفه مع اللونج اكسس بتاعه السنه، ان اللود عليها بينزل عليها فيرتيكال مع اللونج اكسس بتاعتها ومع الخط النصفي بتاع السنه، وفي اسنان بتبقى انجيوليتد، وكل الانجيوليشنز زي اللي موجوده هنا او هنا او هنا، ده بيتوافق مع الفانكشن بتاعها وبيخدم الفانكشن بتاعها. بمعنى ان الاسنان زي السنترال ديت لو كانت تلتد، وده بيبقى موجود في المال اوكلوجن، ده بيأثر على التحميل على السنه نفسها، فالطبيعي بتاعها ان تبقى واقفه مع اللونج اكسس بتاعتها. اما السنان اللي فيها كيرفيتشر او فيها انجيوليشن، الانجيوليشن ديت بتخدم الحمل اللي بينزل عليها، وده بيبقى هندسيا سبحان الله مرتب بحيث ان يبقى فيه الوظيفه ماشيه مع البليسمنت بتاع السنه. Perform. Functional form of the teeth at incisal and occlusal thirds. The incisal and occlusal thirds of the tooth crowns present convex or concave surfaces at all contacting occlusal areas. When the teeth of one jaw come into occlusal contact with their antagonists in the opposite jaw during various mandibular movements, curved surfaces come into contact with curved surfaces. The posterior teeth show depressions in the depth of sulci and developmental grooves. Nevertheless, the enamel sides of the sulci are formed by convexities that point into the developmental grooves. Cusps that are rather pointed contact the rolls of hard enamel that make up marginal ridges on posterior teeth. طبعا الكلام ده بيبقى فايدته ان السنان نفسها كل سنه بيبقى التحور في شكلها بيخدم الوظيفه بتاعتها. يعني الانسايزرز ديت بتبقى بتخدم انها بتعمل انسيجن
السنترال واللاترال انسايزرز بنلاقي ليها كاتنج ايج، لان هي بتعمل انسيجن او بتقطع الساندوتش او بتقطع الاكل اللي موجود. الناب بيبقى ليه كاسب مدبب عشان يعمل تمزيق للحوم او الاكل. اما الاسطح الطاحنه اللي هي بتاعت ابتداء من البريمولرز اللي هي اسطح طاحنه صغيره واسطح طاحنه كبيره في المولرز، كل ده بيخدم الوظيفه بتاعته. بيبقى فيها ديبريشنز في النص زي الديفلوبمنتال جروفز اللي موجوده والسنترال جروفز والفوسا، وليها كاسبات مرتفعه. كل ده ليخدم الوظيفه. يعني المولرز بيبقى ليها سطح طاحن كبير لان وظيفتها طحن الطعام، والكراشرز اللي هم البريمولرز وظيفتهم ان هم بيكسروا او يهشموا الاكل اللي بيبقى هارد شويه. عشان كده لما تيجي تفتح، وده غلط انك تفتح مثلا حاجه باسنانك، ما بتفتحهاش باسنانك الاماميه في الطبيعه، غالبا بتوديها للكراشرز او بتكسر بندقايه او لبايه، غالبا بترميها على الكراشرز ديت اللي هي البريمولرز. Teeth. Facial and lingual relations of each tooth in one arch to its antagonists in centric occlusion in the intercostal position. Facial views of the normal dentition show each tooth of one arch in occlusal with portions of two others in the opposing arch with the exception of the mandibular central incisors and the maxillary third molars. Each of the exceptions named has one antagonist only in the opposing jaw. Occlusal contacts and intercostal relations between arches one should know for discussion purposes where a particular supporting cusp makes contact with a centric stop on the opposing tooth. For example, the lingual cusps of the maxillary posterior teeth and the buccal cusps of the posterior mandibular teeth are referred to as supporting cusps. The lingual cusps of the maxillary premolars do not necessarily make contact in the fossa of the mandibular teeth but occlude with the marginal ridges of the premolars, or premolars and first molars. Notice the contact of the blue points between upper and lower teeth, as well as the red dots of the upper and lower teeth. زي النقاط اللي موجودة ديت اللي هي نقاط التلامس بتاعة الأسنان العلوية مع الأوكلوسال بلين أو الفيرتيكال الهوريزونتال بلين. لما بتلمس الأسنان ديت عليها ده في وضع الطقم الكلي. Marginal ridges. B. Relationship of supporting cusps to fossae. General characteristic signs in normal occlusion. Class I occlusion. 1. The maxillary first permanent molar is the key of occlusion as it is the first permanent tooth to erupt in the oral cavity. 2. The mesio-buccal cusp of the maxillary first permanent molar is in line with the central groove of the mandibular first permanent molar. 3. The upper anterior teeth overlap the lower anterior teeth. 4. The mesial surfaces of the upper and lower central incisors are in one line at the midline. 5. Each tooth in the dental arch occludes with two antagonist teeth in the opposing arch, except the mandibular central incisor and maxillary third molar. 6. Each maxillary tooth is in a more distal position to its antagonist in the mandibular arch. This is reflected in the molar relationship. 7. The buccal cusps of the maxillary posterior teeth overlap those of the mandibular ones. The palatal cusps of the maxillary posterior teeth occlude with the central grooves and marginal ridges of the mandibular teeth. 8. The lingual cusps of the mandibular teeth overlap those of the maxillary ones. The buccal cusps of the mandibular teeth occlude with the central grooves and marginal ridges of the maxillary ones. طبعا احنا لما بنتكلم عن الثمان علاقات دولت ما بين السنان العلوية والسنان السفلية، احنا بنتكلم في الوضع السنتريك اوكلوجن او لما تيجي تقفل. العلاقات دي بتختلف مجرد ما الفك بيتغير او بيتحرك للوظيفة اما الاكل او الكلام. لكن الثمان علاقات دولت في وضع السنتريك اوكلوجن اللي هو الوضع القفل اللي انت شايفه ده. العلاقة ما بين الاسنان العلوية والسفلية في كلاس 1. عايزك تجيب موديل 2 موديلز فيهم اسنان وتركبهم على بعض كلاس 1 وتتاكد من العلاقات ديت وتفهمها كويس، لان انت لما تيجي ترص الاسنان لازم ترجع العلاقات دي لوضعها تاني. اشكركم وارجع معاكم في شابتر 3 تاني. ثانك يو.
واشوفكم في الشابتر اللي بعده.